Bonjour tout le monde, je vous retrouve dans cette vidéo pour une séance spéciale abdos avec élastique. Je vous le rappelle, si vous n'en avez pas à la maison, ce n'est pas grave, vous pouvez tout à fait faire cette séance sans. On est parti! Alors, pour commencer cette séance, on va avoir besoin de placer notre élastique au niveau des chevilles et on va venir se placer sur son tapis pour commencer. On va se placer sur le dos, abdos gainés. On peut venir placer les mains sous les fesses pour ne pas cambrer le dos. Et on va venir faire des petits ciseaux à l'horizontale avec ouverture de l'élastique. Alors, on peut poser la tête, bien évidemment. On peut se mettre légèrement en tension. Un petit peu plus difficile, c'est à vous de voir, à vous de trouver votre position. Allez, on gaine au maximum les abdos et cette fois-ci, on va passer à des battements. On vient tirer sur l'élastique et on descend et on remonte les jambes. Allez, on exerce bien la pression sur les jambes. On gaine les abdos au maximum, on rentre le nombril. Et on va passer maintenant à un pédale. Alors là, pareil, l'élastique va glisser un petit peu, mais normalement, il est retenu par vos chaussures. Donc, on va chercher à droite et à gauche. On sent un petit peu plus de résistance avec l'élastique. Et on amène le genou et le coude en haut. On essaye de tendre au maximum sur notre jambe. On a la pression de l'élastique. Et on revient. On garde l'élastique aux chevilles, on vient se placer sur le ventre. Et on va partir pour un Superman. On décolle. Et on vient ouvrir les jambes ici. C'est un peu le même principe que notre premier exercice. Sauf que cette fois, on est sur le ventre. Allez, on tient. Là, on a même les fessiers qui travaillent. Là, on a vraiment tout le corps qui travaille. Et on se redresse. On va passer debout. On va travailler les obliques. On vient placer l'élastique sous la chaussure. On met la main à la taille. Je recule un petit peu. Et on tend et on ramène. On tire sur son élastique. On reste le dos bien droit. Et on va chercher vraiment sur le côté pour travailler les obliques. Allez, on change de côté. On est parti. Même principe. On ouvre les jambes et on va chercher vraiment sur le côté pour travailler la contraction des obliques. Comme ça, on a un travail vraiment complet sur les abdos dans cette vidéo. Et on revient. Allez, on va nous se refaire ce circuit une deuxième puis une troisième fois. On se replace au sol. On revient avec l'élastique autour des chevilles. Et on va repasser à notre premier exercice avec les battements en ciseaux. On est parti. On place les mains sous les fesses. Et on y va. On ouvre. On gaine bien les abdos. Allez, on ouvre bien sur le côté. On tient le coup. Alors, je vous rappelle, plus on est bas, plus c'est compliqué. Plus on monte, plus c'est facile. Vous trouvez votre niveau. Vous pouvez très bien commencer en bas et remonter un petit peu si ça devient difficile. Pas de souci. Et on passe au battement. On y va. On tire. Là, on sent bien que ça rajoute une difficulté sur la pression. Les abdos, on les sent vraiment travailler. Allez, on va repasser à notre pédalo. On y va. On y va.
et coude opposé. On essaye de tendre l'autre jambe au maximum, même si l'élastique roule un peu. Allez, on souffle bien, on respire. Et on revient. On garde l'élastique bien aux chevilles. On passe au Superman. On gaine tout le corps et on y va. On ouvre. Là, on a un travail sur le dos, sur les abdos, sur les fessiers, sur les cuisses, les épaules. On a vraiment tout qui travaille ici. Hein. Et on va finir debout. On vient placer son élastique sous la chaussure. Et on est parti pour les autres. Allez, on essaye de descendre bien bas et de tirer. On n'a pas peur, hein, ils sont résistants les élastiques. Hein, on peut y aller. Hein. Et on change de côté. On y va. Allez, on aura fini notre deuxième tour pour ce circuit spécial abdos avec élastique. On passera ensuite à notre troisième et dernier tour. Allez, on relâche. On vient se remettre au sol. On replace son élastique au niveau des chevilles. Et on est reparti, comme vous le savez, pour les ciseaux à l'horizontale. Je relance le chrono. On est parti. On vient placer les mains sous les fesses. Et on y va. Allez. On tient le coup. C'est le dernier tour. On a vraiment ici les abdos rentrés, le bas du dos plaqué au sol. On essaye de ne pas cambrer, c'est pour ça que je vous dis de venir mettre les mains si vous avez besoin. Et on lâche pas, on va passer maintenant au battement. On y va. Allez, on s'accroche. On vient tirer sur l'élastique. On exerce une pression et on travaille encore plus les abdominaux. Allez, encore quelques secondes. Et on va passer à notre pédale. On y va. Allez, on va bien. On va toucher le coude et le genou opposé. Toujours avec notre élastique. Ou pas d'ailleurs, si vous n'en avez pas à la maison. Et on passe à notre Superman pour la dernière fois. On y va, on gagne tout, on y va. Allez. On va bien ouvrir sur les côtés. Et on relâche. Et on finit avec nos obliques pour cette séance. On est parti. On tire. Allez. On a bientôt terminé cette séance. On finit avec les obliques en beauté.
il ne faut pas les négliger. Et on passe à l'autre jambe. Allez, dernier exercice. On va chercher vraiment sur le côté. On doit bien sentir la contraction. Et on relâche. Bien. Bien, j'espère que cette séance vous a plu. On se retrouve dans une prochaine vidéo. Prenez soin de vous.